sœurs, même s'ils t'ont déçu ou blessé. Gardez qu'il y a de plus triste dans une famille, c'est la rancune entre frères et sœurs. Même s'ils t'ont déçu ou blessé. Garder de la rancœur détruit seulement la paix dans ton cœur. Un frère ou une sœur, ça ne se remplace pas. Tu as le même sang. Vous partagez les mêmes souvenirs et une partie de votre histoire. Aujourd'hui, tu peux être en colère, mais un jour, la vie t'apprendra. La vie t'apprendra que rester uni vaut plus que n'importe quelle fierté. Écoute bien, les disputes, ça arrive. Les blessures, ça arrive. Les déceptions, ça arrive. C'est normal. Personne n'est parfait, pas même tes frères et sœurs. Mais la rancune, elle, elle empoisonne. Elle ronge, elle détruit, elle transforme l'amour en haine. Elle crée des murs là où il devrait y avoir des ponts. Et pourquoi ? Pour de l'orgueil, pour avoir raison, pour une vieille histoire qu'on ne se rappelle même plus clairement. La vie est courte. Trop courte pour gaspiller des années sans se parler. Trop courte pour rester fâché avec ceux qui ont grandi à tes côtés. Un jour, vos parents ne seront plus là et tu te retrouveras seul. Et tu regretteras chaque année perdue, chaque Noël sans eux, chaque moment où tu aurais pu tendre la main mais tu as choisi la fierté. Alors pardonne, pas pour eux, pour toi, pour ta paix. Même s'ils t'ont déçu ou blessé, garder de la rancœur détruit seul Ne pleurez pas vos parents lorsqu'ils seulement la paix dans ton cœur. Un frère ou une sœur, ça ne se remplace pas. Tu as le même sang. Vous partagez les mêmes souvenirs et une partie de votre histoire. Aujourd'hui, tu peux être en colère, mais un jour, la vie t'apprendra. La vie t'apprendra que rester uni vaut plus que n'importe quelle fierté. Écoute bien, les disputes, ça arrive. Les blessures, ça arrive. Les déceptions, ça arrive. C'est normal. Personne n'est parfait, pas même tes frères et sœurs. Mais la rancune, elle, elle empoisonne. Elle ronge, elle détruit, elle transforme l'amour en haine. Elle crée des murs là où il devrait y avoir des ponts. Et pourquoi ? Pour de l'orgueil, pour avoir raison, pour une vieille histoire qu'on ne se rappelle même plus clairement. La vie est courte. Trop courte pour gaspiller des années sans se parler. Trop courte pour rester fâché avec ceux qui ont grandi à tes côtés. Un jour, vos parents ne seront plus là et tu te retrouveras seul. Et tu regretteras chaque année perdue, chaque Noël sans eux, chaque moment où tu aurais pu tendre la main mais tu as choisi la fierté. Alors pardonne, pas pour eux, pour toi, pour ta paix. Pour ne pas porter ce poids toute ta vie. Parce que la famille, c'est ce qu'il y a de plus précieux et ça mérite qu'on se batte pour la préserver. Ce qu'il y a de plus triste dans une famille, c'est la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa masiwa, kwezi wababa watukufu wa mayatru, wahuli beya nena watiti, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Watukufu kwezi, haluhu kwezi de inamna yini ya maesha yatru ya uyenshi kwezi watukufu. Haluhu kwezi de namna ini ripvingiana roho mbi, rirenge rankwini nyengi kwezi watukufu, ridzikadzie harumwa ezi roho. Ata pvwa wantru walio amba ne waja warendreha, izi roho zao zipwazoneha ha upeu na roho mbi kwezi watukufu. Na iyo de imana kwezi wananya watukufu, na staha nije mwana mpapvi na mwana histoire pvani mshashi. Baada iliyo amba wadhulumiwa, Mwezi Mungu ndatso wanusuru wo kwezi watukufu. Wadhulumiwao Mwezi Mungu ndatso wanusuru wo. Be tsi mwanadamu. Mwanadamu waye mara atsohunusuru ha profit. Mwanadamu atsohunusuru Ha trongo zidu yamba suzitsaha bavuni hahu. Be Mwezi Mungu nde anusuruo ha kweli kwezi watukufu. Yo nde mana amba wanyu mwadhulumilwa, na ika tsi nde leo nde meso Mwezi Mungu atso mnusuruni. Wanyu mwadzoweya mdhulumu, hata mwadzoweya wala kamsuziya dhuluma, be mwadzambiya amba mkentsi ha dhuluma. Wallahi l'adhwim. La udjeli mwakofikiri mtwaliya mloleya. Mufikiri amba mna malezi. Mufikiri amba haluhu kwezi. Lazimu ya malezi yanyu yadje yabaki harumwa wema. Badi kailazimu kwezi. Mwanadamu na ikana upeu ana roho mbovu, be adzambiya amba a-a. Mana pvurongolwa amba mwarata, warata wa peu, worenga ya malago. Donc wananya watukufu, vapvo tsipvendze pvani mwana pvapvi, nimrongodze procureur wa Ndzuwani, apvolwe ezi dhwamana za uprocureur, Airo Mohamed Amani. Wa mabega nsumrongodza pvani ha ukweli. Djapvo kana ahimono na pvani nsulaguwa iroho yahe tso zidi, atsodjuwa kena upeu na wami. Be nasumrongodza Mohamed Amani. Nimwambiye Mohamed Amani, yahukamba wasudele, usudele, yahuka hawamutsa hata wantru waelewe, waelewe kiswa iyo pvani, wantru waiyelewe. Na vapvo ndepvo nuhupvendzao, nuhupvendzeleo na hairi. Amma lazima rangu leo ini pvani, izitrongo ndjo lazilaguo pvani, usidjo nirenga wami unifanye andwi. Ha trongo nizilaguo pvani amba zo trongo za ukweli. Na Mwezi Mungu asuona amba vapvo nsuhupvendzelea hairi. Be kuna ukubali. Kuna uyelewa amba wa mabega nisuhukubaliya hairi. Amma utsudjo nirenga ha ushari. Usidjo nirenga ha ushari. Vapvo ezo ntsaho nzilaguwe pvani ndezini. Mana rambilwa wasi wanadamu amba narina hansidzane. Mohamed Amani usudele. Yahuka amba pvuka mwananya wa Shimuwali polisi. Labda wendra mwendro yauka amba afanya makosa, peut-être labda aula. Harumwa shisiwa Ndzuwani. Amma wamuupara ezi programu, nisienyesewa tsena amba unu adja kaka mwema. Yaani, vapvo wami tsisingia harumwa ezi hukuma. Be nasusaha nuhenyesedze. Shitru yairwa uguguru. Mwanadamu mguguru. Mwanadamu aliyo na roho iliyo amba ya ukaidi, uguguru. Itrongo ile waisika kusikamba ushindwa. Vapvo ntsanu henyese mwana mpapvi. Izi barnamaji zizo. Badi Mohamed Amani, wawe dhwamana, suku mengo na suku mwana wa Shimuwali uwo afanya makosa madziro yayo. Be wakati iliyo amba lazima adjafanywa hukuma zahe. Lazima adjafanywa hukuma zahe, Mohamed Amani. Idaula ya Komori ya Ndzuwani pia. Wahwiri. Wahwambia amba he. Indzuwani idja hasira. Na wakati wo pvwa mwana militaire akadjula Sangani. Kakadjula, Mwezi Mungu nswamihi. Bunduki aribwe ya kwenyesedza ya qualité yo amba ibunduki tsidji chargé wa irendreni yumuula. Wo mwana wa shimtsamdu pvapvo. Pvapvo ya maraya yakana hasera. Wakana izi hasera. Zihasera pia zingia dju la maraya. Basi Mohamed Amani wiriwa. Isirikali idaula pia yuhiri ihwambia amba hewe. Idaula yakalera zizo mana pvuka wanadamu wakana roho ndjema. Rangu madhwamana wa igendarmerie, rangu madhwamana pia wahwiri, wahambia amba lisha ripvitse mahukuma ya umwananya unu, ripvitse huis clos. Ya mahukuma yani riyapvitse huis clos. Ridjuwe izihukuma zahe namna ritsozifanyao au namna ya lazimu kamba wantru wafikiri. Mohamed Amani wambia madhwamana pia wa isirikali waka pvapvo amba tsimdharauni. Mntru uwo narengwa aje mahakama pvanu, ndjeni umhukumu pvanu. Mwahipvendza kamwapvendza yontsi itsohidjiriwo, na ihidjiri basi djo hukumilwa pvanu. Pvulishiya uwo mwananya toujours wa Shimwali. Uwo mwana wa Shimwali Mohamed Amani. Pvapvo wakati zile, makati madhwamana pia wahurayi. Na wawe uhara, usiku uguguru, wa mbingi, waja wahupvao mahakama, waja wahupvao. Wasihupvao, na uumma pia wakati iliyo amba wanadamu wana hasira. Yo nde mana ntsaho nuhenyesedze wa mabega nswahenyesedza hadisi moja pvanu. Ike harumwa ishitswa yaho. Angalia amba mamilitaire pia wakazingidze mahakama. Gendarmerie pia ikaizingidze mahakama. Na maraya pia yangia yaja ya mrengi. Wangia bali tiha umwananya wajarengwa. Afanyiwa zwakofanyiwa. Mremla uwo. Wakati uwo, wakati iliyo amba wantru wangia hasera ha izitrongo namna zapvira. Apvingwa akwendere mwa moro. Dodin. Pvapvo ezitrongo zija zendre ta. Pvapvo ntsanu hanyese. Amba mremla uwo, wami tsisi pvanu ntso hukuma. Tsisi pvanu ntso hukuma. Be nasutsaha nuhenyesedze wo Mohamed Amani. Wakati iyo, arengwa alodzihwa Nkoki. Harumwa iprison ya Nkoki hoho, Nkoki nde pvanu pvalotsimbwa adzihwa. Adzishiwa hoho. Pvapvo iyo ntsaho nuhambiye pvanu nde ipvi. Iyo ntsaho nuhenyeseyo pvanu nde ipvi Mohamed Amani. Na mtrumshe waho na wadjema zaho. Wakati zitrongo zo zahidjiri, isirikali ije irenge mana pvuka wantru wakana roho za imani. Waja waelewa amba haushandji zitaabu zizo zilawe. Naam. Rangalie na. Kapvo mtru pvapvo. Swamahani kwezi. Ewa, era wa mbule vala. Pvapvo wakati zizo, Mohamed Amani, idaula mana wakati iyo ikana wanadamu wakofikiri idunia. Pvuka wana wantru pvapvo, wakofikiri idunia. Waelewa amba lazima ulawe, utolwa, harumwa ezidhwamana wakanazo. Utolwa harumwa dhwamana wakanazo. Kapvwaja zikata zikomo. Soja meso. Meso bada meso, ehe. Inshallah, inshallah. Ntsohira vale. Pvapvo wakati zizo kwezi wananya watukufu. Isenda, ya. Pvapvo wakati izo zahidjiri nde zipvi. Wakati ili amba utolwa harumwa dhwamana, udja pvolwa mwananya wa Shiwani. Nde mana amba harumwa mudji kaishika wantru pia wake wa pewu. Yo, ika 60, be Silva tu 50 yayi. Ok. Na mtolewa mwambe Mohamed Ajere, nge mana ntso bubulwa, na mlitsa na bubulwa. Ok. Ok, ok, ok. Ok. Ehe. Mwambie aje basi. Basi kwezi wananya watukufu. Wakati zizo, udja mwa madhwamana utolwa harumwa dhwamana zile. Be zahidjiri trini? Dhwalimu kalidjizungwa ila tsi dhwalimu. Wakati yadja pvwadja pvwahidjiri zitaabu. Mustadrani. Mtsairi wo mbani Mustadrani. Mtsairi wawo mbani wo wa Shimtsamdu Bwasho. Wakati pvwadja amba izi daula ya Komori idja kaisi elewana na kawasi harumwa mwelewano na iparti Juwa na wani gouverneur mudja amba kapvatsi mwelewano. Yo nde mana na passe message yo pvapvo. Na passe message yo pvapvo. Wakati yadja amba wantru kawasi elewana, pvudja pvungiye zi problèmes zitaabu zile. Zitaabu zangiya. Pvapvo idja amba isirikali, idja amba obligé wadje wamwarete Salami. Warete na kula mtru watsaho wamwarete. Pvapvo wakati yo Bwasho Mustadrani unu wa Shidomoni unafa. Unakana e coordinateur. Weirwa mbani, unafa. Nurdin Midiladji, maskini, maskini. Wanadamu warenda mbovu lemenguni pvanu wafikiri amba kawatsofa. Hewe. Hewe. Hewe procureur. Wa wantru wafikiri, wakofanya mbovu harumwa ulemengu unu, wafikiri amba kawatsofa. Na wao wade hapvi. Wallahi la-adhwimu wade hapvi. La udjeli suku ilo djorengwao, iroho, wakodjuwa, maskini. Basi watsodjambia, au watsorongoa amba watsomwambia Azirailu, amba namunlishe dakika ntsanu. Ne upare tu utsahe miswamaha. Djeli wako mwanadamu akodjuwa. Pvapvo ntsanu hambie mwa madhwamana. Mana wasirahi wona wananya wa Ndzuwani. Wasirenge izi mali wahimbani. Ne mwahizidisha dhuluma. Wahi mwahiwazidishia wananyanyu dhuluma. Wahimbani zimali na umrengano wahimwa, wahimfanya ni qualité zini maskini. Djeli mwanadamu akodjudjuwa isiku alawao. Maskini. Mwanadamu usipara ukena mali, uzirenge, wende wasaidie dhwalimu. Izi mali zile zende zahutie harumwa omoro wa jahannam. Wallahi la-adhwim. Mwezi Mungu asuhupva neema, ahupve mali, uirenge wapveyo madhwalimu wadhulumu wananyaho. Basi mali ile isende yake maskini ajali djulaho kiyama. Imali ile isende yake sibabu, ure utulwa harumwa omoro wa jahannam. Utulwa harumwa omoro wa jahannam. Izi adabu za Mwezi Mungu. Na pvale mali zile upvolwazo, usaidie wananyaho watiti, usaidie wangalie walo harumwa taabu, wasaidie. Basi wananya watukufu. Pvapvo ezo ritsaho rienyese pvanu nde zipvi. Monsieur le procureur, Wakati izo pvapvo Makato wa remplacewa, pvudja pvurengwa procureur wangina wa Shiwani. Procureur wa Shiwani uwo akwafikana na umma pia. Akwelewana na uwanadamu. Akwelewa amba wami tsi mtru wa udja pvanu ndje nifanye mbovu, nifanye zitimbi. Wakati wadja ambilwa amba lazima endre amwarete Salami. Arete na kula mndru. Amidzu mhono harumwa amba dhwamana zo katsoshinda azitika. Ha dunia wo kasi dunia. Asila ukasila. Mwanadamu ambilwa amba endre adhulumu mnyaho. Basi umwananya uwo procureur wadja hu remplacer. Makato wafanya itrendwa ile ya hidjiri. Wadja wa remplacewa. Adja mwambia Azali ambie sirikali amba waye katsodjo enda arete mtru rasa, izo tsi nguvu zahe, za wenda arete mtru. Za wenda arete mtru gouverneur aliyo amba ne Wandzuwani ndo wamtsauwa pia, zo tsi nguvu zahe, za wende mwarete gouverneur. Maskini ya Rasulallah. Pvuhidjiri trongo wananya. Pvapvo Mustadrani Bwasho, mbani Abdala ule, ule mbani Abdala mbani ule alo militaire, walo wapatsa we hasara. Mbani na Nurdin Midiladji, mremla Nurdin Midiladji, maskini. Wadja waparana. Warongoa amba, wamwambia Azali amba, lazima rumnome fulani. Lazima rumnome mwe fulani. Immédiat. Wahadisi na wawe, wambilwa amba wahambilwa exécuter, utso exécuter, au kutso exécuter. Ukubali amba yontsi tadjeli roho ndo wambilwa waitowe, ne usendra, waitowe, ne upvolwa zidhwamana uregezewa. Ubuzu urongoa amba kade wantru waona kwatsaha. Na kwatsaha ne tsa kwapara. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Iyo nde imana amba kula trongo, iyo djana msomo. Pvapvo Muhammad Amani wambia wantru wamba kade wantru wawo wako watsaha, usuwatsaha ne kwako wapara. Pvapvo wambilwa amba haya. Naritsengese. Risutsengesa na kula umtsengesa. Pvapvo Muhammad Amani. Azali adja huwambia amba basi haya. Itrongo ya handra waifanya, utowa kamwe noti direct ulo renge Radio Ndzuwani. Utowa mamilitaire, utowa noti amba Radio Ndzuwani rasa, Salami katakabadhiwa utakabadhi nde Radio Ndzuwani rabuzi. Iyo rongolwa coup d'État. Iyo rongolwa coup d'État. Pvapvo wakati zizo kwezi, naritekeleze rabzi pvo ridje rilagwe na Augustin, Anlian. Mana wande wantru wali. Toujours ramola gwabani mushange umma. Na msubiri na wasi ruwambiye. Mana zinu riwambiya uzo pvanu. Wahirangishe halo ruwambiya. Mwezi Mungu meso asende hentsi unu ushahidifu. Wa wanyu wanadamu, amma na Mwezi Mungu. Mwezi Mungu asenda awamidze qualité zinu. Basi wakati zizo kwezi. Wakati zizo, Muhammad Amani alo exécuter Radio Ndzuwani. A mu exécuter Salami. A exécuter piya. Atakabadhi kula mbilwa. Arongwa amba tsidja pvanu mundrume, yontsi mwanimba. Ngapvo ntso shina nimwambiyeni. Amba pvwa wentru wengi amba wadhulumilwa, harumwa ishisiwa Ndzuwani. Pvwa walio amba waudziwa izi place, pvwa walio amba place za kwaudzwa mara mbili mbili. Minhum, na nswamihilwa, be lazima rirongowe tarehi. Waye, na Nurdin Midiladji, waudzu place mara mbili mbili na ntraru, bwela dungu hoho enda Domoni ho. Momo piya, pvwa wantru walo mazambani meso wadjo suko watolwa. Place ziudzwa mara mbili mbili na ntraru. Hey. Zian couper micro rab. Aïe, aïe, aïe. Vavo kwezi wananya watukufu. Vavo kula mtru aliyamba waye dhwalimu, wo kana udjo kubali zina begala guwao. Wananya watukufu. Intsi yatru ishangirwa na madhwalimu. Ishangirwa na wanadamu walio na heni, na roho mbovu. Donc, izo ntsao nzienyese pvanu nde zipvi. Pvani, Muhammad Amana akubali amba yontsi atsobolwao amri na madhwamana yahe, waye asi exécuter. Tsena asi exécuter. Vavo na ika yandrisa na Azali, ija ishuku na Lukumani. Vavo ami tsisile vavo tsisahani ndrabo ingi. Vavo ntsahani irongodze wananya wani. Nuwambia mawakati zizo. Vavo mwananya procureur ahara. Ahara yamba katsodjuwa fanya trongo morde yo atolwa. Azali ambilwa amba mtru alio pvanu amba Rahimu ambia amba kutruwe mundru atso kutruwa, au ale wantru izimpua na amatso atso yala, madzaru mpara hundri yele wana amba asifanya dalau. Vavo ritsaha ruhambiye mwananya ruhuna ntsidzi. Ruhambiye wa mabega ntsu huna ntsidzi, anu hambiya mangaliye surwa yaho. Tsi nde hale waka. Uka shababi. Kula rahizinga maha saba. Isura ya umwanadamu iyo shanji. Muhammad Amana ngaliya, wami tsi ruwazi maskini video yo ifanya netsu utsitamia. Tsangaliye surwa yaho. Wasi piya nde namna iyo. Rika mashababi. Shababi shababan. I exemple yaho nde harwa udo uwo. Ngaliye isurwa yaho pvwahanu waka. Leo wangaliyo pvwahanu uliyo. Na vavo kwaziya. Rahizinga maha saba yangina me mkwafa, ngaliya vavo ishido, isurwa yaho harwa ishido. Muhammad Amani. Muhammad Amani. Iyo nde pvwanu nuhambiya amba wami tsiyenge mtru wa mabega. Muhammad Amani kumdhubili shetwani. Wadhubili amba audhu billahi mina shetwani rajim. Kumdhubili shetwani. Angaliye surwa yaho pvwahanu wapara. Wallahi l'adhim. Djangaliyo wahimwendra. Wahimwendra uka kwenda djedje, uka djedje. Djidzise masuala. Udjidjibu, djidzise masuala ne udjidjibu. Muhammad Amani. Wa mabega pvo ilo yamba rambilwa amba karisike na heni mbovu. Leo ni nsuhambiya amba Muhammad Amani, kumdhubili shetwani. Kumdhubili shetwani, watsaha mwana wakati mtiti hubakiya kusumdjuwa. Watsaha mahafira. Kumdhubili shetwani watsaha mahafira. Na vavo utsodjuwa unone wa pewu leo. Unone wa pewu. Morde namna namtoleya Toni dua. Wono pvo djana zadja. Toni tsulenda heliyana na mtru wa place. Na i place yahe. Au i place ya ntru namngali. Wahano zendrao. Ule wirwa Abdallah Salim. Wo ndo wantru wendo wakentsi wamwambiya Azali amba nde unu. Unda tsoshina wa exécuter. Vavo kwezi. Urumwa na ubaba. utsimbi nayi. Udje urumwana umwana, utsimbe nayi. Wallahi l'adhwim kufikiri. Kufikiri. Kuyesheleya kwezi. Kuyesheleya. Iyo nde mana wa mabega pvani. Ili yamba pvwa wantru kawasielewa. Yaani wapara ibahati ya ukamba, ibahati ya pewu ya ukamba wasiuwa wanadamu, au wasidhulumu wanadamu, au wasiriwa. Ha wallahi na billahi na tallahi. La udjeli. La udjeli wa mabega. Nahiwona wanadamu wasintalamba wasiriya, wasinriya, mana wami wa pewu, mana wami kadha. Ha wallahi na billahi na tallahi. Yaani, natsodjona nde umnayi wa ulemenguni, maskini. None wanadamu amba wasinriya, pvapvo nidjipve swifa. Nidjambiya amba pvale wami mwendza nguvu tsina ntrini mana wanadamu wasinriya. Wallahi l'adhwim, introngo iyo natsoyone ya haya. Iyo nde trongo natsoyone ya haya amba wanadamu wasinriya. Ha? He wami shinyama. Wami mbwa. Mwezi Mungu nanipvwene liba. Wami puruku. Ha? Mana zintru mbovu nde ziriwao. Zintru za pewu mbovu nde Mwezi Mungu azipvele harumwa ulemengu unu ziriwe. Pvapvo mwanadamu Islamu, wadzwala na baba na mama, wende ta udzipare amba wanadamu wasuhuriya. Hewe. Pvapvo usuona na lada. Amba yewe makama mema. Mwanadamu arusiriwa. Au usirisidza. Pvani wami, wami. Wawe dedeni. Wawe dedeni. Wawe dembani. Na iyo mengoni mwa ezitrongo zilio amba rikentsi harumwa unafiki na ndzia za unafiki, ritsofaha unayi, mahususu, zitwabia morde zizo ta wazungu wale rongowa mamakafiri, neka wasubutu wafanye zitwabia rizirendrao lemenguni pvani. Risidjidai na usilamu, wallahi, billahi, tallahi. Kamtsoshinda mwapara daula ya wantru warongolwa mamakafiri. Mwono mana waenshi ofete duniani pvani. Wantru kawasielewa. Ntsaha mnambie rena mahakama. Zitrongo zinu zahidjiri Ndzuwani. Ntsi ya wanadamu harumwa wadjihisabu na usilamu. Zahidjiri Komori. Harumwa masiwa Komori. Wallahi l'adhwim la udjeli zika zidjiri tu la harumwa shisiwa Maore. Yo nde mana niwambia wa Maore amba hairi pvo mwatrawa. Hairi pvo mwatrawa be borwa ya wazungu rahana, yaani, wazungu waborwa, wazungu pvurongolwa mamakafiri waborwa mara alifu, mara alifu. Pvani namrongowe rena. Zitwabia zidjiri o Komori. Namnambie rena, ntsaha mnambie rena. Idaula ya Komori na idaula ya Farantsa. Daula ilio amba labda wantru walio pvapvo wana roho ndjema dembani. Daula ya Komori mudjihisabu na usilamu. Na idaula ya Farantsa mrongowa amba iyo daula ya ukafiri. Namnambie rena wantru walio na imani. Djeli trongo morde zahidjiri pvapvo. Zika zidjiri tu la harumwa shisiwa Maore ini. Basi idaula isirikali pia kayatsolala na siku moja. Kayatsolala na siku moja. Yatsoka rangu lopitali rurururu kayazia. Wallahi l'adhwim ma militaire wahingia wale wasingia. Ile gendarme yahingia wale. Namrambie rena. Pvani, vraiment wa Maore wafanya fete swafi. Namke radhi. Namke radhi bo wa Komori masiwa mararu. Wasi wantru wa masiwa mararu. Naribauhe tsena ramo paradzine Maore. Naruone haya. Naruone haya. Naruone haya. Be hayiri ya makafiri mutulaki. Kapvwasi daula ya duniani yiliyo na ukatili wa idaula iliyo Komori. Yaani isi twabiya mbovu. Namnambiye rena. Nde ndazipvona twabiya mbovu. Wantru wa twabiya ona, wazipvona twabiya mbovu, wo wantru Mwezi Mungu awatriya, awangaudza, ya maomo yao piya wanyagisiha. Wo ndo wazipvona twabiya mbovu za daula. Naam. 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 Donc leo, nariwatowa Maore harumwa hanyo zatru. Wa Komori, mahususu idaula ya Komori, sirikali ya Komori. Na mtafadhali, be msinunka uvundro. Msinunka uvundro. Na eka kamsidjudjuwa ma msinunka uvundro, madza kula mtru anyaya madzi yahe, weka unamba yasinunka. Be ya mnyawe nde yonunka rahana yahe. Wahinya madzi, madzi yahe kayanunku rahana ya mtru wangina. Be zitwabiya za Komori. Risinunka, zisinunka uvundro. Wallahi la adhim. Kapvwasi kaumu ya ubinadamu. Kweli mtru amo unangaliya zitrongo zini. Mtru amo kiya wa Komori wasena pvanu ta mwahani. Pvani mwana tsi hale mwahikiya mwana bulu. Ta umanifeste harumwa ibulu yone kawatso manifeste. Wekiya mana Komori yende Coupe d'Afrique, pvapvo mtsona kula mtru. Pvapvo asidjona fier. Fier. Je suis fier. Fier ya trini? Fier ya trini na djeli wana oka waka Farantsa, kamwatso shinda mwakana ufierté. Yo nde imana, amba narisungiye piya rangaliye zikweli. Djeli wana oka waka dzwala Farantsa, wakole zifruits, wao, dzeli wakade himbatse, ne zitwabiya za Azali za Komori. Mwatso ubaki, ratso baki ta dunia la, Mwezi Mungu atwangedza na maha 10000. Ne wa Komori rangadze tu Coupe d'Afrique karatso yangadza. Namke radhi. Labda ndepvo ili yamba, ufierté wanyu uwo. Wallahi la adhimu, wao wana ali yamba wange zi maternité za Farantsa. Nde imana. Na pvapvo piya karidjipara mwana pvwandru ashukuriye Farantsa. Ta ibulu ne, wana ntrongo wanu wana wani piya wadzwala Farantsa, kawatso para warumwa amba djeli wana watru wale kweli. Wa steze ibulu be wadzwala Farantsa, waleleshe ya Farantsa, wali zifruits. Ya, na wakere na Komori. Na mrengere na suku Komori. Izo risambiyana nde zikweli réalité pvanu. Pvapvo badameso, wahimwenda harumwa Coupe d'Afrique, wa Komori piya. Fierté, be karisingaliya rapvi zitaabu ziremao. Rangaliya amba djeli zitaabu ziremao rikana daula ndjema. Baada ya zini, ratsopara swifa kweli. Be wahangaliya ubavuni, usipara amba wani, watukufu na mpartage video. Mtru kasikiye pvanu amba Farantsa ilagulwa ha wema adjaka movu pvani, be zo nde zikweli. Na mwono wa Farantsa pvo waliyo amba tsi wantru wayi. Mwono wazungu amba ro walaani tu na zitrongo piya rahi wakadza unafiki. Moparo wakiya waritoleya tana saba. Amba mana ntrini wao piya wao. Djeli ikado wasina swa Komori. Bwatsorongola amba. Pvanu Mfarantsa usilagwa malambe na ana majoro, ndepvo wangadza Ukomori nde mana. Mwatsoona. Mori nde Mfarantsa hirenga tu wadu, wasingadza hule, wantru watoleya kamwe na saba. Pvale, i sélection ya Farantsa, pvale, yaani, nde wadu, hayi, djeli wako hima warenge tsena wankundru piya, mwakodjo hima amba pvale wa Farantsa maraciste. Pvale wa Farantsa kadha. Wanyawe, nde harumwa ubinadamu. Yelwa, ta ufierté ini, moja ini. Na pvapvo Azali aziya amba kapvutsodjuwa pvwala joueur lakana nationalité ya Shifarantsa, au Mkomori akana nationalité ya Farantsa aka président Komori. Yo Azali aiziya, sabu ibulu, kawasirenga ya magobo yaliyo Komori. Wani, na warengerena. Na warengerena wanu wa hishiko terrain tu washe vizuwa rwao. Na warengerena, kawasirenge waliyo Farantsa. Mdjomba Zokolo Tambo. Hey. Na warengwa rena wenda Afriki, muona amba Wakomori pia rakohesabilwa mabi. Na pvao wa mtru atsurunga amba abega iyo shilihidzo, abega iyo shilihidzo. Iyo hadisi ya réalité. Ya wasuka amba ne rielewe. Rirege mentalité zatru. Riziregeze zike mentalité ndjema. Rilawe harumwa ezi mentalité mbovu. Risipare wantru amba pvale Mfarantsa wa pewu, ta ezi ndjema azifanyao. Mana wantru warifanyao pewu nde wana watru, wananyatru wa Komori. Namnambie rena, ye amri yatolwa na mzungu. Ya mwananyatru mremla, una fariki pvo zuzi. Amri yatolwa na mzungu pvandeni. Tsi nde wasina wasi beramu isipepeza. Tsi nde beramu daula yatru, ha? Wasi damu ndzima, wasi dini ndzima. Dhwalimu latru. Ili dhwalimu la umwana Mkomori, Mkomori. Pindi karajue zi kweli. Karina suku ritsopaseo, ritsopongao. Raimo tsa ribaki harumwa unafiki. Basi kula raihima risikatso harumwa taabu ta. Neka karabuza mentalité zatru. Yelewa? Kakarabuza ezi mentalité zatru. Jamais. Même si GG. Même si GG. Be lazima Wakomori le ratsoparo récompense bole. Ya ikupu, ya isélection ya Komorini. Rende tarimwambie Mfarantsa amba, merci, quand même merci, la France. Mana, wanatru tsawanu wabulia wangia lekoli hunu ya bulu, wangia tatsawani, waja wasirihedza. Ta iparti yo pvaone kamtso ikubali. Wala kamna uparo ikubali. Yo nde dalili ya Mkomori. Yo nde dalili ya ezi roho zatru. Kawaparo, kawana uparo kubali. Kawana uparo dzo kubali, wanyu kamna uparo dzo kubali. Mwakubali ta indjema ngayo Mfarantsa. Hala mwa ilise rangu yahiwa kaishina yahiwa tatswa irenouveleo. Pvo zuzi ritilia mwapare hatru Bamba Mtruni. Azali takambia wa Bamba Mtruni amba lini litulwa na ambassade ya Farantsa. Na pvapvo ambassade himi na pvapvo. Hayi, oye, maskini. Maskini. Dhwalimu. Mwezi Mungu alapva na mtru dhwalimu na mtru kashukuriya ndjema. Mwanadamu kakubali ndjema, ashukuriya ndjema, arendrwa ndjema ne kazikubali. Wakomori sha pvo kana. Hale mla wa uho hamba pvale Farantsa kasike hunu, ta djeli kakoka. Wallahi l'adhwim na maesha mayili ya mayi. Pvwadzwala Azali Komori. Pvwadzwala afanana Azali Komori. Ya maesha mayi nde ya mayi. Nsumla pviyani. Na mwenye urumba. Yelwa, wasumrema Mfarantsa wota. Djeli ambassade moja ya kula pvapvo. Mwona amba Qatar watolwa, Azali watowa. Djeli rangu idati Qatar alawa. Basi ikade idati amba Mfarantsa tu, arongwa ma Wakomori wani ntsi, lawa pvani. Basi mwatsoona. Surtout harumwa shisiwa Ngazidja mwatsoona libala tsoti. Mwatsoona wantru amba wakodjipvwa izitswa mpwe na Azali shitswa. Kawasi wabaliwa ndzia amba kawasi na Farantsa. Izo nde zikweli. Izo nde zikweli. Pvapvo wasi hale ritsaho Ifarantsa, ritsaho uriwaswili Farantsa, nde hale Mmaore atsaho wake Mfarantsa. Pvapvo itrongo iyo, mtru kasuwane naye na mnyawe. Mmaore itsahuwa, kaitsahuwa wake mtru Mmaore moja. Be waitsahuwa wake jumla ya Maore pia. Ra mtiti, ra mbole, ra pia. Kapvasike mtiti na mbole. Be Wakomori, watsahuwa nde wao wabole, walo wadjira wamba walibwavu, nde wako Wafarantsa, nde watiti wasike. Iyo nde tafauti yatru, harumwa masiwa yani. Ntsaha mtru aja nidéfier pvanu. Amba trongo ndzila gozo tambu. Namnambie Mkomori moja katsa Ufarantsa. Msipare mtru amwambiani ntrambu mwapara mzimba amba tsambilwa nirenge nationalité ya Farantsa tsihara. Zo tambu pia. Wallahi l'adhwim. Zo tambu. Kapvwana Mkomori mdzima kareve Ufarantsa. Awaketu Mfarantsa, awaketu na mwa séjour mwa récépissé. Mtru na tsimdharau. Mkomori wo taya mazehi. Taya mazehi na mafundi na irevu yatru piya. Ritowa maondo. Ridjihodzo, ridjipvi maondo. Rilawa rirenge indépendance. Na wasi ndo wantru karishindi. Karishindi ramturuku Mfarantsa. Risipvinge heni. Na ntrambo. Na roho mbovu. Izo nde zikweli. Izo nde zikweli. Ha? Ula tsidjuwa usaribia amba, pvale Mfarantsa kadha, na pvale ha Farantsa. Non, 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 non. Wala djela kwambilwa amba lawa wende wakentsi Rusi, katso subutu suku. Natso dharau. Wasi wa Komori, maesha yatru ya handa, wahanona irevu zatru piya. Nde wasuka wa Farantsa, rike, ripare mwana séjour, ripare mwa récépissé wa Shifarantsa, vapvo nde ridjona wamba rina kartasi. Be kapvwasi kartasi ya Shikomori, yo kapvurongolwa mauna papier. Oye! Yelewa, vapvo namkaliye radhi, rielewana na Mfarantsa unu. Ha ukweli. Isi kamba nde unu au nde unu. Rielewana ha ukweli na Mfarantsa unu. Rihadisi ha ukweli. Wasi wantru rendra tarapara mtru. Harumwa entsi yatru. Adja rambia amba nisendra ra waneta niri, rihedze ligashi pare rike fête piya. Mtru uwo mwasubutu mwamrenga mwamfunga. Wanyu wa Komori. Wanyu wa Komori. E uliye ya lazimu, lera yaka lazimu kama mumreme grade. Lera yaka lazimu kama mumrécompense, mumbe médaille. La hawla la quwwata illa billahi al-azim. Ubinadamu wa Komori nde upvi. Djeli zika nde zintsi za wanyawe. Wallahi al-azim. Nde hadisi yo tu wadjuwa amba rina gashi. Na waye atsoremwa médaille. Atsorécompensewa. Izo nde zikweli wananya watukufu. Neka pvwa trongo ifanywa Komori kayapatana na Mfarantsa, na walio Farantsa, iyo kapvwa stahikiriwo vavo. Na ika anda, na ika mandzaraka, na ika nde wenyewe anda, na ika nde wasi wenyewe wa Ndzuwani wa izi harusi. Na mkera dhira ledzana izi kweli. Rike harumwa kweli pvanu kala wadala. Wakati ona rambiana izi kweli. Na rambiana izi kweli. Neka harusi, anda, isifanywa Ngazidja, beka isina tamanga, iyo kayakiri. Kaka pvwala wa mtru Farantsa pvinga izi erwadja, iyo kayakiri. Iyo tsi anda. Na mkera dhiri buzudze mentalité zatru, rizunguhe lishawiri. Taruelwana na mzungu unu borwa, qualité, ripare na waye apare. Ha ukweli. Tsi wanadamu wanafiki, ridje harumwa ezi ndzia za kweli. Ritrale harumwa unafiki. Wa mabega tsitwaliya siku nyengi, na ika anda. Waike amba pvutsindzwa nyombe 20, vapvo pvula wa mmanga la wa Farantsa. Ndapvinga ezi erozo, na ika tsi mmanga. Vapvo uwo mtru afanyao hazi mahakama ya Komori. Arenge ezi mali za ma prisonniers pia. Nimwambie nshitru. Kula mwezi ta mwezi au mwezi wa pvili ta wa pvili. Mohamed Amana ana siku ndzima ya uja prison alfajiri, 2 heures ya uku. Wengia prison ya Nkoki. Aja angalia ma prisonniers walio pvale, ademande, ademande, wazingia tu pvale ta keo moja amwambia amba, natsopvendza untowe. Tsina 2 millions. Tsina mwa 2 millions. Wejo zinga. Azinga kietu mwa prisonnier moja amwambie, amvure bavu. Chef, pvale tsina mwa 2 millions pvapvo. Risifanya jeje. Mwa 2 millions mpesa. Pvapvo wo ndo mwandzani wa Mohamed Amana. Pvapvo wo nde mwandzani wahe. Pvapvo rangu isiku ile nasambilwa amba tulia. Pvapvo asipvingwa kula shahula ya pihwa hao. Pvapvo ile prisonnier ala ufete kambapvo. Rabuzi. Rabuzi. Pvapvo karisurongoa Ngazidja. Walio mahakama madzamuono mbio zao pia maprocureur wa Ngazidja, pia wantrasho wa Farantsa. Mali zo uibwa prison ya Komori, worenga wapveleha, zende zitulwa harumwa shiko wa Farantsa. Pvani pvwa trongo nyengi, amba wa Komori kamsizijua. Iyo nde mana ntsaho nimwambieni izo. Monyi mojua wa Komori amba mali nyengi ya Komori wa mali yo lawa ende tulwa harumwa shiko wa Farantsa. Ipvolwa wantrashe wao Farantsa, wana wao waibadilwa en euro, yo mali ya shikomori ila o Komori. Yende badilwa en euro, yende ingia harumwa shiko wa Farantsa. Ije ifanya mandzara, au ada. Mojo hatsizo kamziji. Au msize amini, au kamsize amini. Iza hatsizo nimwambia nozo pvani. Mdjomba zo kwelo tambo. Ha? Wanyawe, mziliwa kamshina mwatia ta j'aime. Kamushina mwahedza i message iyo yaheya. Pvanu wanyawe, wanyawe hewe, risaidie dhuluma. Pvanu waika pvana bega, arongoa kweli, uzia tu pvanu memo wako mbendza. Au wawe fani wahe. Be hadisi ile ihutukia. Ne ili yamba hadisi ya kweli. Pvapvo Mwezi Mungu aswange akamwe ya matso wajau. Amba lini dhwalimu wajau. Pvana ana ntrongo la zuwani yao, be ana za udhwalimu. Pvani zini zilaguwao. Wamtsakasika indépendant, be madjitso, harumwa ezi kweli. Madjitso, djula madjitso. Pvapvo ule kasidjutsa amdunga mzungu, karisina raja rahima, risima, rimwambia amba regea, udje harumwa madjitso riyaonao. Namrambie reni. Wa mabega natsomia, natsomia omwe, la udjeli na koka rais wa daula. Na koka rais wa daula. Pvasa pvanu watsobuhao. Wantru tsao watsobuha. Djeli na koka rais wa daula ya Komori. Au mtru alo rais akonivulishia. Wa Komori mwahikubali kamwakukubali. Wantru nakojua pva maprocureur hoho swafi wahukumu izi dawa pia. Hale mhara yao. Harumwa trongo mbili, tataru. Surtout mahakama ya Komori pia. Yeye nakomba ido mzungu. Mwakolila tamufe. Wa Komori mwakolila kamsina vote, msina vote. Tsakola ma Maurice au Afrique, ma Africain. Kapvwakongia ngozi nzudu pvapvo, mtru mudu pvapvo. Yi Komori mwakonue siku ya pvili. Ngozi nzudu yahilawa mpaka ikamba ma asudunga ya Farantsa. Ordre. Yana kwea pvaswafi i sirikali ya Farantsa. Mahakama ya hoho. Nwambia amba wao, ma procureur wa hoho, lazima wakesa wana yali, walio Farantsa na pia La Réunion na Maore. Naam. Hukuma zidungwa. Wantru pvanu watsorongoa amba bega. Basi tanu mwambie namba de yamba dje. Ya mahakama ya Komori yalio ya Usilamu. Mwona uzihijiriwo. Yanyu mahakama ya Usilamu. Wi mwona umbani. Ule rwa mbani na komla gwa mbani, mwa madamani. Mumona una mbani. Pvapvo mwatsojo hima munlani. Ha? Ya mabaribari yalio assemblée ya pvapvo pia de ya handra na kwe, wa iharaya. Mtsa iharaya, mwidzi ya iharaya. Rangu assemblée pvapvo. Ya mahakama, shintru moja iyo na komba yo mzungu pia. Pia. Wami tatsa kongia na ordre pvapvo. Na komba yo mzungu pia. Neka sangana na nywa Komori munu weza baki zao. Be shitru ndzima. Shitru ndzima. Iyo, idhwamana zakokana ika Président Macron, na ika président wangina dangia, na ika dalio, be zidhwamana zakokana idaula ya Farantsa, be ya mahakama ya Komori tu, izo na kombayo. Na ika kakubali karatso elewana. Karatso elewana. Mana pvwa trongo ziritsanganisao. Ya mahakama. Zidhwamana pia zakokana wazungu pia. Kapvwakoka procureur mkomori. Kapvwakoka procureur mkomori. indépendant. Indépendant, pvuke procureur mkomori pvapvo. Iyo bahati. Labda ma procureur wa Komori wao. Wo wazungu ndo watso be commandement piya ya mahakama. Piya mahakama yakokana wazungu. Wazungu ndo wakokanayo. Na munlani wa Komori. Wa Komori na munlani. Wa Komori wale. Wale mbendza urike harumwa ezi ntrambo na unafiki. Na munlani. Ehe. Ehe. Mana ritsala urenda Ufarantsa na Maore na La Réunion, ya première chose yatsongesa taritsala ude ya mahakama ya hunu. Na mvulishiye tsi mpesa, mpesa zo dja après, ntsina ikaka ina mahakama. Yatsongesa, na mvulishiye wa Komori. Ndiyo zini piya ritawao, amba risizungwa Farantsa, ritsala upiya mba Farantsa. Nde ya mahakama ya Farantsa. Nde ya mahakama ya Farantsa. Vavo ndziya handa na kweifanya. Ndziya na kweifanya, wa Komori mwakongiya masera piya. Wa Komori mwakongiya masera piya. Na mahakama ya Komori kawako ka Mngazidja. Au Mndzuwani au Mwali. Kawako ka procureur Mngazidja au Mndzuwani au Mwali. Jamais. Jamais. Labda wo Mngazidja ala wa Farantsa. Morde halo wala wazungu wadu wala Farantsa wateze ibulu. Komori. Labda Mngazidja wako la Farantsa. Akosoma Farantsa. Asomea mahakama ya wazungu swafi. Ehe. Labda mana ya mahakama ya mzungu, yayo zinusu ye zintrongo za ya harumwa Usilamu, wadungu inusu ya izitrongo wadungu de Usilamu. Ya mahakama ya Komori, yo mahakama ya ukafiri mutulaki. Yani ukafiri, majuhula imakafiri yale ya dunia, yo de mahakama ya Komori. Vavo namnambiye neka tsitsauwa mba, nisitsauwa nike de ya mahakama yani, ha? Yaliyo na nusu za ntrongo amba za harumwa Usilamu be wo wazungu, wazirenge wasizirumia. Surtout uhaki. Uhaki, wadunge uhaki. Hana mnambiye. Ntsaha mtru anambiye vani. Ntsaha mtru anambiye vani. Vavo tsifanya dhambi. Tsifanya dhambi. Ha? Wakomori mwakola wa matsozi ya damu. Wanyu mwendra mwasoma maprocureur mwendze hoho mwaja. Mtru akola wa matsozi ya damu. Kwako ka procureur, labda watsoka avocat. Be swafi wendre wasome Bushini, usome Afriki, usome Senegal, usome momo, uje Komori nuhuve procureur. Nuhuve procureur. Izo tsi kweli. Vavo tsisirongoa mbado wa mabega, tsi mpaka ikamba de wami. Be mtru mwanadamu Islamu, aliona izi fikira zangu. Ya mahakama ya Dubai, Émirats Arabes Unis, mana walo na maisha mema. Yayo yasifana na ya Farantsa, na ya Marekani, na ya momo. Zintsi zilio fete. Pia, kapvwasi ta ntsi duniani ilio fete, na ikaka yasina mahakama mema. Qatar, mana walio fete wana mahakama mema. Arabie Saoudite, mana walio fete wana mahakama mema. Neka tsishindi narenga ya Arabie Saoudite na yarumia. Neka tsishindi narenga ya Qatar na yarumia. Yayo ntso shino ni yarenga haraka ni yarumia ede ya Mfarantsa. Vavo mwahikubali wa Komori na mwahihara. Mwahikubali na mwahihara mwamongi ya mahakama ya Ngazidja. Mana wao wazungu wa himoja, neka watsotsaha hata inyumba ya mbuzi ile. Nyumba ile ilio mori nyumba ya mbuzi de ringi yao. Mahakama za Komori zilio mori za mbuzi. De farudhi sobuziwa. Wazungu wo watsoelewa, amba lazima mahakama yake mazuri, pvo inyumba yangu ike nzuzuri. Be Muhammad Amani na mwende mwangalie inyumba iwaha. Mwangalie pale aiwaha, mwangalie na mahakama ya Mtsamdu. Hale inu nko uvundro. Uvundro. Trongo ya handra, mzungu katsodjuwa angia mahakama ya Komori hali yadiyo angia pvala mba hukumu. Trongo ya handra atsoidjuwao. Ha? Atsoelewa amba kaya lazimu, inyumba ya imahakama lazimu ike au-dessus, ike udju mwa zatru nyumba wasirifanyo hazi mahakama. Be wawo usifanya hazi mahakama. Wendo wake na nyumba nzuzuri, na ziri nzuzuri na malago mazuri, raha na mahakama ihurumao. Non, non, non. Voilà la différence. Voilà la différence. Wazungu waidjo para mahakama ile, wasiroma makarton mon pvani tu, pvani mbuzi le zihukumilo pvani. Be tsi wanadamu. Pvapvo inyumba lazima ibuziwa kamwe irabuzi. Be Muhammad Amani. Na mwendre mwanzungu ya Muhammad Amani ho mtsopara. Usilipvwa itini. Nyumba yaho wa mahakama ihurumao. Imaha piya inyumba ya mahakama ihurumao. Izimpesa zila wa uharwe nyumba ya mahakama. Idje ikamba nyumba ya mahakama yaho nyumba ukentsiwo. Iyo yaborwa raha na inyumba ya mahakama. Namrambiye rena. Djeli wana nyumba wale msifuo Komori. Kapvwa kadja shina waha mwana assemblée uwo. Ha? Wallahi la adhim. Hairi ya ufa. Hairi ya ufa. Yelewa? Yo nde mana amba wanyu, mwashu mlo Komori kamkopeye zi ndjema. Mwangaliya za Mfarantsa ziliyo amba nde zimbovu muzikopeya. Pvole pvole mdjomba. Be kamkopeya zi ndjema. Kamwaparo dzo kopeya ndjema ya Farantsa. Mokopeya nde zimbovu. Ile paro wa Komori wake wa pewu na mzungu. Wake na heni na roho mbovu. Wala Mfarantsa kaparo rwinga na roho mbovu. Yelewa? Badana ridjo namba wasi shitru kabu. Masiwa Komori, madhwamana yaliyo Komori, zintru kabu. Basi msona, karishinda taratwali. Pvani utsopara wanadamu pvani wamona bega pvani, halela go pvani. Pvani pvwa wantru waliyo wa uvuna wami. Wana wanadamu wanona umori pvani. Yaani wasona mori pvani na kentsi ndrongo pvani, zini ndrongo wao. Pvwa wantru wadjifanya wendza ankili, na ustaarabu mlibwavu, pvani wangiya una ulawa, mwamtsa ule. Mwamtsa ule. Ake, yaani, mana ntrini, wasiona mbane yao maesha ya sikiri. Kawasijua wanyao, wasiona mba yao maesha ya sikiri. Wami tsisina ustaarabu pvani. Nde nilo nao pvani. Mana namotsaha ndrenge ustaarabu nde nurumiye pvani. Tsitsorongoa ezi kweli. Namotsaha ndrenge ustaarabu piya. Nde nurumiye pvani tsitsorongoa ezi kweli. Yelewa, wallahi la adhim. Ta mwana fierté uwo. Mwana fierté uwo. Renda wo rangadze Coupe d'Afrique. Na mwana fierté uwo djeli. Wana wao kawaka Farantsa. Kawadzwala Farantsa. Waenshi Farantsa. Mrongoa kweli tsi. Mrongoa kweli tsi. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ayirenge. Angalia. Tini. Ile bo. Bo, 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 bo. Itsi, itsi, intswadi ya bo. Itsi, intswadi ya. TRZ yo angalia. Donc, wananyashu watukufu. Mana lazima ridjerizie. Lazima rizie. Ritsari mwenyeseni wananya. Narike ma clair. Narike ma clair rilishe ziheni. Rilishe na izitambo. Yo nde itsotsongesao rivuke harumwa entsi yatru. Abega karumwa mba risike indépendant. Risibaki harumwa unafiki. Be unafiki wo kawandresa wanadamu bwahanu. Na ntrambo kazibingu wanadamu bwahanu. Namngalie ntsu mwanyesa nshtru pvanu. Namngalie rangu Ngazidja, Mwali, Ndzuwani. Namwangalie la kuru, harumwa shisiwa Ngazidja mahususu wanyide mlo wengi Farantsa. Pvwahisikwa mwana, asikwa Farantsa. Na isirikali amba asipvahidziwa she Ngazidja. Wallahi la adhwim. Ila kuru yo pvapvo, ila kuru yo piya. Yo wona mori pvulutolwa mwana roho. Mori pvwa mwana alawa roho. Amba pvwa wantru walio amba la udjelwa kwambilwa amba pvufe mtru ulagoni. Watsawe ila kuru piya pvufe mtru moja. Na omwana ulalo Farantsa asipvelehwa. Basi pvwa wantru amba watsotsauwa. Kolo tamo mdjomba. Watsotsauwa amba pvulawe roho. Nepsi la omwana ule kasipvelehwa. Nde uyo wiyo. Ndzuwani. Pvapvo ntsiyenyesa Ndzuwani na Maore pvanu. Ntrongo nde wiyo, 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 wiyo. Pvwahila mwana wadzade wakiya hulama mwana wawo arengwa. Asikwa na isirikali. Asipvahidziwa. Wallahi la adhwim. Basi ndagolokana hamu na huzni. Nde ikao amba pvwasuku amba ta shahula kailiwa. Shahula kailiwa suku ile. Basi risiregee kinyume ya iyo. Harumwa izila kuru zatru piya. Ra Ndzuwani, ra Ngazidja, ra Mwali. Pvwahika ukamba, pvwa mwana, wadzade wahe wakiyamba, ila kuru ikiyamba mwana ule tsuwo à la préfecture apara tous les séjours. Pvapvo karisirongoa nationalité, au carte d'identité ya Shifarantsa. Basi ipara séjour, ndagololo Kamori, isuku iyo wantru Kamori piya. Madzaila wantru wona Kamori la gola la kuru ilawa izitaabu piya, zilawa. Zikao ndagoni pvapvo. Yelwa, dua mamkirini. Narieledzane zikweli wananya. Rilishe upvatswa unafiki. Basi la kuru zizo, zo wona mori pvakatambilwa amba mwana ho tsuwa para séjour. Ayi, mama wo wewe ona morangi ya mpepvoni. Baba wo ona morangi ya mpepvoni. Izi fami pia zo ona morizi harusi. Amba la udjeli mka mali. Waikana mali wo djobi hata ta ngoma. Wo djobi hata ngoma ula kuruni mbali. Wo bihwa ngoma ya mwana. Butolwa na shingo. Namvulishiye wananya watukufu. Be ntrambo kazina mba za mzungu, au za mwarabu, au za mudu. Mzungu wahimfanya unafiki, Mwezi Mungu asihisabu unafiki ule. Mudu wahimfanya mnafiki, Mwezi Mungu asihisabu unafiki ule. Mwarabu ntrongo nde uyo uyo. Faisal Abdou kabwasilisha. Pia pvani lazima uridjuwe zitrongo zini. Yo kaiya obligé. Mana wasi wa Komori wasina dia. Na dia yo nde problème yatru. Wasina dia. Ropvendza kama introngo ile, ikamba kapvo mtru arishinda. Apvana bega imorongoa halilo, pvapvo asibuwa wa Maore shitswa. Nsuwa bwa shitswa 19. Hunu kapvufanywa vote za widzi. Hunu kapvufanywa vote za widzi. Iyo nde soja unadalao. Na hilaguwa, rilaguwe zikweli, pvanu ridjuwe zikweli, zo nde zotsongesa urike na dalao ntsi djwatru. Be kutsodjuwa ntrambo zizo kazikana dalao. Ntrambo kazaparo dzokana dalao. Pvapvo narambiane zikweli. Zike nyongo. Neripare dalao. Donc wananya watukufu. Pvapvo mengoni mwe zitrongo nakutsandziye nyese pvanu. Nde izo. Nibuzeni mwenyese nama namngaliye. Namngaliye kwezi watukufu. Wanyuro ngwamba Mfarantsa nde andru watru, nde andru watru. Rangu rakiamba pvwa gashi lahiya pvapvo kapvwasi Mfarantsa apvinga bato adjaliziya. Zo pia unafiki. Nde mumkadza Umfarantsa. Unafiki swafi. Moro ngwamba pvana kadza tiyo, arenge tiyo irenge rangu bahari ya hapvi, tayi ilawa Tanzani, tayingia Maore, tayingia, unafiki. Wo unafiki, na Mwezi Mungu kapvendze mtru mnafiki. Pvani, mana entsi ili ya ugugugugu, pvale Mfarantsa atiya tiyo, asirenge ligashi la Komori. Basi mana entsi ini wanyu kamusaha shanyu. Nde mtru alirenga adja inyesa tu apvo pvwa gashi pvane mwamrenga mumuwa upvapvo. Mwezi Mungu atsomkaliya ndravi suku. Umtru tu adja adzudzu aye, afanye izi ndziya mba, pvanu rina neema, harumwa entsi ini. Pvapvo mwahima urongoa qualité zo Azali Mngazidja, Mkomori Mngazidja Mitsudje, Mbudadju, Boboni. Wenda bloquer zitrongo zo. Be kapvwasi mzungu. Hale rakwamla made mzungu akoroma mba kapvu gashi. Ritsokubali amba kweli, mana wa mzungu daka, na izi dhwamana pia. Mzungu arongoa mba kapvu madji, ritsokubali. Izo, be leo, leo pvani, leo ini pvani. Mwana Mngazidja ndaziye zitrongo zo pia. Mwana Mngazidja ndaziye zitrongo zo pia. Kapvwasini mwana wangina pvani, mwana Mngazidja si Mitsudje. Pvwa wantru warika wapvendze pvwa rongolwa qualité zini. Na pvani pvwa zitrongo zini. Rimwambiya namba masiwa yatru. Na ika rikubali wasi wa Komori masiwa mararu. Wa masiwa mararu, rikubaliana, wasi rakubaliana. Be, pvani karishindire iziya amba kapvwasi rongola amba ule Mndzuwani, ule Mngazidja, ule Mmwali, iyo toujours kapvwasi mtru ashindwe iziya wo. Kapvu. Kapvu mana tarahika harumwa emidji yatru. Ne ukiamba ule Mdagoladju, ule Mdagola Ntsini, ule Mshambedju, ule Msohamwe, ule Mhapvi. Iyo tu kaishindi yaziwa. Nde harumwa emidji yatru. Ule Mrambwani, ule Mradju, iyo kapvwasi mtru ashindwe iziya wo. Iyo kapvu mtru ashindwe iziya wo. Hauna mrongoa amba bega samba ntrambo. Iyo kapvu mtru ashindwe iziya wo. Tahari hunu na ingia hunu, hunu nilio Maore hunu. Harumwa dagola Pasibeiti pvani. Nepvo nunamba ule wa Shinyambotiti, ule wa Shimsakuwani, ule wa Shihapvi. Iyo kapvu mtru ashindwe iziya wo. Pvapvo ka, ne kapvu rongola Azali Mngazidja harumwa mbovu. Pvwa wantru wautukiwa, nde harumwa ndjema, pvwa wantru uremea masama. Ha? Aha. Izo nde zikweli. Na izo nde ya lazimu rambiane zikweli leo tarila uharumwa istanbu zini. Ntrongo ya handra, na rirespecte shuwa ya Maore irenga, na rahirespecte, karahirespecte madzawe Mfarantsa. Be, hawasutsaha, ruona mba kweli wahatru wa mbovu, wa uovu wana mbovu. Riaccepta mba mwananya ule heri wadjihafadhwi. Wasi ukatwa harwa maswa yatru. Na Azali pvanu motsa atowe roho, wantru wa wengi mwa wantru, worongoa mba haraka nrenge kwasa ntrawe. Nendre Maore navuke. Basi pvanu wanyu, ishuwa ya Maore airenga. Kamusaha yakapvwa wantru mlio wa guguru. Wala kamshini mwafanya rien, Maore arenge shuwa iyo ikentsi. Yandrisa rangu 75. Ahmed Abdallah akapvapvo, Ali Swalihi akapvapvo, pia. Kapvwasi mndru. Mezi be de wasi. Une fois ritswenda utarikubali haki ya Maore. Ama Maore akana haki. Na pvao Mwezi Mungu atsorisaidia na wasi, mana zo de zikweli. Akana haki mana ntrini? De haizi twabia lo zidjiro Komori. Hauna pvule mtru pvanu nambe mazo tamu. Haizi twabia lo zidjiro harwa maswa Komori. Maore ana haki, akana haki, tsena ana haki, tsena ana haki, ana haki taha Mwezi Mungu. Ha, namnambiereni. Donc, pvapvo ezo ntsao nzieledze pvanu. De ukamba kula ntrongo rajua mba ini haki, riikubali. Mana riikubali amba Maore haki yahe. Aono amba kweli karisina pvapvo asijame amba karisina roho mbovu na wayo. Be mtru wa Maore tu, ahielewa ono Mkomori asirongoa amba awa pvingi bera mwamba lazima Maore regeke Komori. Pvale Maore asuona mori wawe, usaha umrenge wendo wamtrie harwa umoro wa ulio Komori. Pvapvo atso ukubalia. Pvapvo waye na wawe, pvapvo kapvwasi mwelewano pvapvo. Mana sielewa amba umnilia mbovu. Umnilia mbovu, usaha umtowe harwa ndjema, wamtrie harwa mbovu. Yo katso ikubali. Na izo de zikweli. Mana tawasi karishina ra résister. Risitawe zimbovu zatru. Pvapvo sambe kawaye atala. Narikubali. Wananya karipartage video wanyawe. Pvwa wantru wengi mwa pvani, pvani ntrongo zini, msirongoa amba pvana bega. Wamumdzisana mamana ntrini nummendza usambi. Na wanyu morongoa amba sambi wo kapvendzana na mzungu. Na mana ntrini nummendza usambi. Mana ntrini wala kapvusi mtru andzia ona iyo. Mana ntrini, nielewa amba parti Juwa wo de mwa parti wa haki alio Komori. Kapvusi mtru andzia ona iyo. Yo de dalili nimwanyesano amba mtsaha harwa haki. Tsitso dhulumu izi ndjema za Ahmed Abdallah Sambi. Akotsaha wana watru wadjo wake harwa maesha bora. Leo pvudje mtru aelewe amba rangu wahe wana wa harwa maesha bora. Adje Komori apare gashi, wa mabega nielewao, amba mwana mtsembehu mdindi mshandra. Pvwa izi furswa za waye ukana maesha bora. Na hibuza nsingali ya tude ilitshile. Leo, litshile ilio hule. Wamini wona ukamwamba litshile, djeli pvufanywa mikataba. Wantru waelewa na rina kushtuirwa coopération régionale. Iyo sirikali ya Komori kamsitsaha. Musaha mbolwa de zimpesa, de zimali. Musike amba ane pvale ntrini Balladur, visa Balladur. Na wanyu msirenga visa, mtria visa mwende Farantsa. Unafiki mordo Mwezi Mungu kasutsaha. Musuwana na visa Balladur. Musuwana na coopération régionale ya uvukisha mtru mtiti. De wanyu mwaidjo bolwa marke. Wantru wanyu isirikali musaha mbolwa de zimpesa. Musaha mbolwa zimpesa de wanyu sirikali mbolwa zo mhononi. Be kamusaha mtru mtiti, haki ya mtru mtiti wa apara. Mwana ntrongo, ampara. Pvani djeli 150 millions d'euros Azali wakobolwa ina Mfarantsa. Wallahi l'adhwim djeli urongoa amba borwa zilitshi zilio ba mamtruni zinunulwa, udzwa Maore kilo rale alfu kula mwaha, au kilo 50 euros kula mwaha. Na iyo mpesa nyengi rana 150 millions d'euros, watulwe mhononi haho. Waila. Waipashia harumwa avion. Djeli ukana hikima na ubinadamu. Watsoelwa mamaraeya, na ika wapara, vavo nde ntsi yalawa muna taabu. Na iyo nde itsotsongesa wantru wasidja waifa mabaharini. Vani wanyu nde mlo wa pewu. Be tsi nde mzungu. Wallahi l'adhwim, solution za mzungu azunguha pia Maore vani. Yatsoka wasi pia raburwa. Azungu shiani mkena coopération régionale. Wanyu ba mbaadamu. Azungu hatrongo morde iyo. Tsiani litchi zisirengwa nde hari na majimbi nazo. Zisirengwa nde Afrika ho. Ma Afrika ndo watajiri hao. Zisirengwa nde ho. Na wanyu iyo kamsitsaha. Kamsitsaha iyo. Musaha si maraya rahifa tu baharini. Kamusa mwafanya mwandzia, i coopération iyo, wasi rika na ankili. Rika tsika Ndzuwani. Na wami nakona wantru wakotabu izi légumes, wakadi ya matajiri ya Tsembeho. Na Bambao Mtruni. Wantru wakotabu izi légumes hale. Zako vingwa zidja Maore. Wo waka watukufu. Na vavo wakostabu nde Ndzuwani. Zibahidzwa Ndzuwani. Na izi litchi na shituzu. Hayi. Leo zo kamsitsaha be musaha nde 150 millions d'euros. Mtrilwa harumwa mihono yanyu. Ha? Wami tsumwambiani vani. Tsimwambiani vani. Lopitali Mordi ya Hombo. Wallahi l'adhwim. Zana zidjao Maore vani pia ARS. Coopération ya kweli, ike ya kweli. Basi lopitali yo yatsoka ye isuala orshido. Zana zo dja vani zivingwa ziregezwa Farantsa na La Réunion. Zana za kweli. Basi zo halo tsi nde wantru watsuwa coopération. Ana rirenge zinu wantru wasidja wahamiliana. Djakaranda pia. Kula mtru amba satsange djakaranda vale. Zana zo karatsobolo izana zaka harumwa zatru lopitali. Yo nde coopération ya lazimu rifanye na mzungu ritawe. Ritadze zitaabu. Nde wanyu, nde mtsahao wananyanyu, wasi wananyanyu, watiti wa Ndzuwani, na wa Mwali na wa Ngazidja watiti ridje raifa baharini. Rahenda raifa na harumwa izi désert. Wanyu wa Komori nde mtsimba wa mahaburiani. Be tsi nde mzungu. Mzungu ana i solution pia zungu hao. Yelewa? Mzungu hazungu hata izi ndzia za coopération, ma entrepreneur walao hunu, mali zile mzungu hawapvezo nde ma entrepreneur wadja waunde nde izi nyumba. Sirikali ya Komori ihara. Ibloke trongo iyo mana wasaha pvolwa ndo zimpesa. Na mzungu ende tata na baha mbani mabwidzi. Vavo mali lazima ritowe ma entrepreneur. Yalawe, ritriye budget, yini ritriye. Wanyu wa Komori siku msila gwatwa ma mzungu wantru unu wa pewu. Na mnambiye rena. Mwaikentsi vavo mpatana. Aha, mzungu wa pewu. Heni. Mwambiye ajiangalie iyo. Ha? Iyo kam nde zibole zilio vani. 55 euros. Ewa wini bole. Donc wananya watukufu, marahaba. Mayangu Fatima Amadi Muhadju, au mwananyangu. Marahaba wananya wontsi, mwakubali risoutenir ezi kweli. Wasi rakubaliana risoutenir ezi kweli. Raelewa amba ka lazimu rasoutenir unafiki na ntrambo. Elewa, muhimu wa wanantsi nde uyenshi. Be tsi muhimu wa uwania. Pole pole, hanbe. Nimbe iyo kamwe kubali. Ha, mbe. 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 Yelewa? Vavo kwezi. Narikubaliana ezi kweli. Rienshi harumwa kweli. Mwezi Mungu atsoritowa harumwa ezi taabu zinu. Badameso Afrika oho. Kapvatsi wantru watsola Ukomori ware, wakantse billet wende Afrika oho. Wende Afrika oho, wende wangalie bulu. Wa sporteur itsoka oho watsola nde Farantsa, neka wakubali wengi. Nde mana mana rikubali haki. Narikubali haki. Ile rienshi harumwa haki. Wengi watsoenda wa sporter. Wendre Maroko. Wengi wo ndo wantru walo Farantsa. Be kapvwasi mntru wa atsola o Komori apvinge zo riali ngapvi, zo kilo ngapvi za pwere, na mimbasi, na mabawa, na makarto mangapvi ya mabawa. Atsopvinga opvapvo enda supporter équipe. Yo nde mana mba faut riaccepter ndjema, pvo rijouer na mbovu rizicontrer. Pvo rijouer na mbovu rizicontrer. Faut riaccepter ndjema. Rikubali ndjema. Donc, pvapvo kwezi wananya watukufu. Wami ntsizia pvanu be ntsifikira mba leo. Labda Tony katsodjola gwamba be ngalihidza. Elewa. Leo, izi trongo nazienyesa toujours pvanu. Yo nde mana narumwa mbane, wami nde homme fort wa Mbwanazini. Izo nde zikweli. Izo nde zikweli. Be Mkomori na ubabuzi wa rangi. Ubabuzi wa rangi rangu wasi na wasi wa Komori. Elewa? Tsimwambia nyesa ntrongo pvanu nyengi. Tsimwambia ma activiste walo pvanu. Tsidharau suku haraka mtsona upaka ntrongo iketwa mba itsuwatiliya habari za Komori labda mpesa. Iwatiliye pvi. Ndo watsorenga o direct yangu pvanu waitiye hoho. Zo nde zidalili numwanyesa nozo za Mkomori. Elewa? Be watsomtriya nde Tony. Watsomtriya nde Tony. Tony apvo osho enzuwa ndo watsomtriyao. Elewa? Au watsohibu, warenge gaula Shingazidja, be like borwa djula uraha na bega, wamtriye. Izo nde zikweli wananya watukufu. Mrongowa kweli, narike harumwa kweli. Namngaliye, mtsoona izi trongo zo piya. Voilà watukufu. Pvapvo risuziya pvanu kwezi watukufu. Watukufu wa haki. Qu'il y a de plus triste dans une famille, c'est la rancune entre frères et sœurs. Même s'ils t'ont déçu ou blessé, garder de la rancœur détruit seulement la paix dans ton cœur. Un frère ou une sœur, ça ne se remplace pas. Tu as le même sang. Vous partagez les mêmes souvenirs et une partie de votre histoire. Aujourd'hui, tu peux être en colère, mais un jour, la vie t'apprendra. La vie t'apprendra que rester uni vaut plus que n'importe quelle fierté. Écoute bien, les disputes, ça arrive. Les blessures, ça arrive. Les déceptions, ça arrive. C'est normal. Personne n'est parfait, pas même tes frères et sœurs. Mais la rancune, elle, elle empoisonne. Elle ronge, elle détruit, elle transforme l'amour en haine. Elle crée des murs là où il devrait y avoir des ponts. Et pourquoi ? Pour de l'orgueil, pour avoir raison, pour une vieille histoire qu'on ne se rappelle même plus clairement. La vie est courte. Trop courte pour gaspiller des années sans se parler. Trop courte pour rester fâché avec ceux qui ont grandi à tes côtés. Un jour, vos parents ne seront plus là et tu te retrouveras seul. Et tu regretteras chaque année perdue, chaque Noël sans eux, chaque moment où tu aurais pu tendre la main, mais tu as choisi la fierté. Alors pardonne, pas pour eux. Non. Pour toi, pour ta paix, pour ne pas porter ce poids toute ta vie. Parce que la famille, c'est ce qu'il y a de plus précieux, et ça mérite qu'on se batte pour la préserver. Qu'il y a de plus triste dans une famille, c'est la rancune entre frères et sœurs. même s'ils t'ont déçu ou blessé. Garder de la rancœur détruit seulement la paix dans ton cœur. Un frère ou une sœur, ça ne se remplace pas. Tu as le même sang. Vous partagez les mêmes souvenirs et une partie de votre histoire. Aujourd'hui, tu peux être en colère, mais un jour, la vie t'apprendra. La vie t'apprendra que rester uni vaut plus que n'importe quelle fierté. Écoute bien, les disputes, ça arrive. Les blessures, ça arrive. Les déceptions, ça arrive. C'est normal. Personne n'est parfait, pas même tes frères et sœurs. Mais la rancune, elle, elle empoisonne. Elle ronge, elle détruit, elle transforme l'amour en haine. Elle crée des murs là où il devrait y avoir des ponts. Et pourquoi ? Pour de l'orgueil, pour avoir raison, pour une vieille histoire qu'on ne se rappelle même plus clairement. La vie est courte. Trop courte pour gaspiller des années sans se parler. Trop courte pour rester fâché avec ceux qui ont grandi à tes côtés. Un jour, vos parents ne seront plus là et tu te retrouveras seul. Et tu regretteras chaque année perdue, chaque Noël sans eux, chaque moment où tu aurais pu tendre la main, mais tu as choisi la fierté. Alors pardonne, pas pour eux, pour toi, pour ta paix, pour ne pas porter ce poids toute ta vie. Parce que la famille, c'est ce qu'il y a de plus précieux, et ça mérite qu'on se batte pour la préserver. Ils ne sont plus là. Merci beaucoup, watukufu. Taupara pvani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.